Nabonchauvin hiche video hin ve ho jouse lemna kahin nei kit uvin ahi. April date 10 nikho a Manipur CM Khemchand Senapati agavilna bana Kuki gamsung ahin chutlutna chungchang a hin, adeh a alhang mite Kangpokpi ahiloule Kanggui, Kangpokpi district a cheng mipi ho ahin, lamkai ho ahin, chuteng le adang dang ho mi tampi in taimona le mi tampi in lunghan husan a, hiche lang Kangpokpi lhang langa cheng ho jouse le mipi lamkai het dinga mi tampi in thil tampi asei tan, mi tampi aphun in, mi tampi in lamkai khat jeh a agam mipite jong oimo chan lo jeng, mi khat jun che, som jun che ti dan diuva chu aum lo tan. Hiche chungchang a tuni kho a hi houlimna inei kit diu toh lhon ahin, adeh a hiche Kuki gamsung thusoh in asei dan le hiche a kona imudoh u chu 10 April 2026 nikho a Manipur CM Khemchand Senapati a agache a chun, Senapati district sunga apoimo le khantou be chehna ding tampi ana phongdoh in, ana hongdoh in, hiche chu ina hesoh kei uvin. Hiche chungchang toh kisai a hi akhatna isei nom u chu, adeh a hiche thu hi Kuki gamsung thusoh a kona imu dungjui uva chun, Kangpokpi district a cheng mipi ten phatechain ana ngai utin, phatechain lamkai mipi ho jousen jong athahbeh in ana gel u hite ti chu ahi. Akhatna, SA ithum u hin Manipur government koma thil kithum theilou ahi, ti hi ahi. Hiche chungchang thu a hi CM Khemchand in Senapati muna aga houlimna le athusei doh ho chu hiche a kona hung kikaimat lele ding in sei diu ahin. SA ithum u ahin Manipur government koma thil kithum theilou ahi atiuvin, ahile gamsung khantou le mipi phatchomna ding chanvo muna ding hi central government a kona lampi um thei dem ti hi athahbeh a, adeh a Kangpokpi lhang langa cheng ho gel dingin miching ho, ahilouva le article jih them ho, gamsung thu le la pohna nei tah ho sei a kona chu ahi. Anina, lamkai hihen kailou hile, ingaichat pen u chu, nitin ngaichat nei theina dia natoh employment facilities, lampi, tui, kolphe meivah, electricity, themjilna, education, dammo teng kijenna ding hospital, hinkho le thil le lo bitna, security of life and property, chule adang dang hi gelkhoh ngai ahi. Government natoh process akipat masang a, abona fill up sa ahi ji tai akitin, achutile milham sum neilou ho dia kinepna chu umlou tina ahi. Hiche hi asemtoh ding umlou hitam. Lai ahung lou seh le Karong a kona hung kilha lou ti akija jingin, state dang a kona hung lut lai kihopkhenna munpi hi eiho gamsung khat a gon thei lou ham. Kum phabep masanga Kangpokpi District Headquarter a thih pai, a intin a tui ana lhung in, tun tui hah, ahilouva le tui lhom, ahilouva le hiche phat lai chun hi, chuti tah tui lhahsam kiti ana khe behseh pon. Tun February, March, April, May teng le hin tui ahah mong mong ding ahitan. Kangpokpi District Headquarter a cheng ho manchah ding tui neina bul hoitah khat ngaito a pha hilou ham. Hinkho le thil le lo bitna, huhbitna dia hi phat khat khat le eima cheh in kingaito ding ti aum jin. Government security forces ho gamning koi jousea um thei u lou ham, ole aum diu iphatsah lou u ham, ole aumna diu mun joh hi umlou lai ahi dem. Athumna igel diu chu, Kangpokpi a District Hospital jing jong athua akinei vanga atah a um naisai lou ahi. Senapati a District Hospital lhingsel a um, aum kiu hilou in, Tun medical college khat ahin nei kit diu ahitan. MBBS simna ahung um teng le hin, Senapati a iga sim diu, chule kijen a Senapati a iche jing diu chu mu masat ahi. Eiho district a nursing, pharmacy le allied course ho sim theina college um thei le deisah ahi. Alina a, Senapati Bazar ground koma gari tampi kikhamna thei in akithenso in, Kangpokpi District Headquarter a gari atam teng le akikhamna ding mun um ji lou. Kangpokpi District muna Interstate cum District Vehicle Terminal, bus, winger le gari dang dang ho hung lhunna le kipatdohna mun sema, ahilouva le amun hoitah vetna, semna thei thei a sema, gelkhom thei lou ham. Taphou nga kona Hengbung, Changoubung, Maohing, Lungphou, ahilouva le Songpehjang a khu hile, hiche um thei le taxi service bol kal ho dinga mun chom chom a sum muna jong hung hoi ding ahi. Chuteng tahle Kangpokpi District in National Highway lamlhong ahop hi Gamgiphai a kona Taphou chan ahi tia ihet u, isei u ahi. Ahile, 10 April 2026 nin Senapati a CSO le thunei vaihom hon CM pu Changoubung kom chan a ahung lamto uvin, ipi itiu hitam? Aseito le asemto ding lamkai umlou hitam ti hi ahi. Tuchung CM Khemchand ahungna chunga hin, adeh a, gam mipiten jong kikholphatna nei ute ti hi, miching mithem ahilouva le nam sunga pohnat nei, neitah nei, lekhathem ho thusei le amaho houlimna ijah ho chu, mipi ogin ijah u chu ahi, mipi lainatna ogin ijah u chu ahi. Adeh a, hiche Tengnoupal lang hon jong asei kit nauva chun, Kuki-Zo chaten Manipur CM le Deputy CM lekha thot ana bol nauva chun, hiche Tengnoupal Civil Society in Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh in Tengnoupal District vil dia akigotna chun nasatah in demna jong anei uvin. Manipur Hill District boina suhthip masanga vil ding kiti hi boina sanbeh cheh jon ding ahi atiuvin ahi. Lainatna nei puma pangjing village volunteer hon hitin thuthot jong ana bol kit uvin. Tengnoupal hi Kangpokpi tobang ahipoi. Pi Nemcha Kipgen Deputy CM chun alunglhai louna aphong uvin, ama chunga akiphin dan ho, ahilouva le thil dih abol louna chunga alung oilou dan ho jong asei uvin. Ajeh chu tunaicha Manipur CM in buffer zone palkeh a lamlhah aneina a Deputy CM Pi Nemcha Kipgen khetmosah tah um ahi atiuvin ahi. Hichungchanga tuchung Khemchand hungna chunga chun nam mipite hi adon adon a lunghang a, hichung chona jong Kangpokpi a hopana chunga tunung tuban teng jong jing le thai le hin Tengnoupal, Chandel, Churachandpur adang dang jong hi CM in vil ding ti tohgon ahin. Imalam hinkho uva Kukite a dinga boina um thei sun chu, tua jong hi ima uva future a boina um ding hi, boina tampi lah a isei nom u chu, Khemchand in Churachandpur ahung vil kon le boina ijat hung um kit ding ham. Sadar, sorry, Chandel lang hung vil, Moreh lang jat chom chom ho ahung vil teng le hin boina ijat hung um be ding ham. Hiche imakho diu ahi. Hiche a hi eiho khutna kingap hi, Kuki society te jong. Hitobang tohgon hi aum e ti chu ajah jeh uva Tengnoupal ten jong CM Khemchand kilutsah lou ding ahi. Kangpokpi lang mi tobang kha hipouve ti tobang. Eiho le eiho kikah hitia hin pohnatna jeh le hitia hi eiho kile eiho kikah kihouna, lungnat jeh a kihouna um gam tan ahi. Ipi chu hijongle, tuchung Kangpokpi a agavailhun toh kilhai a, kisai a, nam mite in, ahilouva Kangpokpi lang mite in het dia chu lunghan husan a nam mipiten thu asei thu ahin. Tuni kha itahlang nom u chu kasopite ho, tuni kha lunghang ho jong oimo thei pon. Chuteng tahle Kangpokpi lang mite jong oimo thei ahipoi. Mi jouse oimo thei ahipoi. Khat jun che, som jun che itiu jong hi phatsah chepi lou ding ahi. Hiche na hi, hiche jeh a hi, Churachandpur, Sadar Hills, Moreh, koimacha abona khentum impouvin. Ilhahsam nauva ikihuto joh diu, panlah to joh diu. Lamkai khat in mopohna ahetlou jeh a gam mite jong chu nasatah a boilo ahi jeh in, alhangpi a gam mite hi oimo ti ho bol talou ding ahi. Kangpokpi langte jong tuchunga lamkai phabep jeh a bou amahon imacha asei theilou thu jong himai thei hintin, nam mipite jong koima alung-oi aum deh pon ahi. Hijeh a chu Kangpokpi lang boi teng le dal u hitin, seithei in sei utin kithopi utin. Lamka lang boi teng le dal u hitin asei thei in. Moreh lang boi teng le dal tin sei thei in. Hoilai hoilai a kithokhom joh ding, panlah khom ding ti joh chu ahi. Hiche jeh a hin, malam hinkho a hi, agamkai lamkai ho akitup louva le hin, agamkai a mipi ho joh ikithokhom diu, lamkai phalou ho joh chu semhoi thei ham, semhoi thei dinga jong ipi ham, tahsan um talou, kidoi talou ho chu, i khat khat lo a pha ham ti ho chu mipi ho joh kithokhom ding. Agamkai a lamkai khat bolkhel mana, agamkai mite in jong hitia hi demtha kiti ho hi bol lou ding ahi. Lamkai ho jong, lamkai hi to, ihinauva, mipi dem le seisetna umna lou teitei dinga kei kahin, nang nahin i um got diu angai in ahi. Hiche toh kisai a hin, gam demand ibolnauva hin thil umdan hi dihtah themkhat iseidoh nom uvin. Kukiten gamtum hi imu diuva um ahitan. Central government in PR lha 6 akoi a, abana ahin koi be kitna chu thil khat um ahi. Central government in Kukite hi sa peh thei ahitai ti chu thuguh neo neo jong kihe ahi. Hichu Meitei hon ahet phat uva, popular government sem ding nasatah a ahin boipi u. Hiche na a chu Kuki MLA mi 10 ho ajao lou ngei ngei le popular government kisem thei lou ding hi kit. Popular government akisem doh vah lou le central government in lha 6 ma PR ahin koi be ding, hiche kah a chu administration phondoh peh ding ti jong hi um thei ahitan. Ahinla, central government in Manipur government pressure na noiya Kuki MLA mi 10 ho ahin kou tan ahile, popular government sem din ache tauvin. Hiche ni a chun central government ti, Manipur government ti ani lhon ta a good ati cheh lhon ahi. Hichea chu government in sa na demand u hi akhoh poi, gal hi kicham poupou hen. Chule sum hijat hi kilah un lang, nampi lhem lungmon un. Chuteng sa chu table a ol ol a isei diu, process sao diuva nakipe thouthou diu ahi atiu le, sumdu hon amen abol uva, sum ahin kilah uva, DYCM eihin peh uva, table muna gal ahin jo phat uva chu aban ban chu upai hung um diu diu ahitan. Tun, adang dang thil tampi, article dang dang, ahilouva le jat chom chom ho tampi jong imu tauvin, thu ho ija tauvin. Hichea chu sa kinepna abei poi tia eu eu um jongle ahithei lou ahitai ti jong hi mi tampi in alainat husa na asei. Lungneo tahih uvin, sa imu thouthou ding kiti ho jong hi tuni kha tahsan hithei tapoi. Kilhepna hi bouve, tia seilou mi tampi aumtan. Igamsung dinmun hi na, kinep ding ham, kinep lou ding ham ti jong umthei khop louva, hiti hi kium a. Tua Chandel le Lamka a CM pa hung ding jong hi, asei banga hung lut kit thouthou ding ahi. Mu dia umsa, sakhao sunga kihenggo chu akhut kilhadoh peh a kibeng lha ahitan, koiman einung hetpeh kit lou diu ahi. Mi kichepna phatea ivet ding, mi sei jouse hinte tilouvin avang apha in. Mi kichepna jouse vang chu vet ding, mi kichepna mi sei jouse vang hi apha ahinte ti vang hi bol louvin apha ahi. 2025 August lha hitam khat na chu sa demand hi ahi kai tapoi, popular government semna Kuki apan lou ding jong tahsan aum tapoi tia ana kisei ho jong hi ivet na le tulai tah in aguilhung gam tan, tua sa thua kinepna ho jong abeh ahitai ti hi igel a le hin ahung kilou diu diu tan ahi. Igam u i demand u le i umchan u hi lainat um lheh jeng in na. Ipi chu jongle taona thuthu a pan ilah diu tilou umpoi. Gam le nam a dinga jong taochim um tan. Lamkai ho dinga jong taochim um tan. I tao le akan lou bangin akilang tan. Tuni kho a video a chaina a seinom chu, tuni khon vang aching penpen, athem penpen ho jong kineppi tapou te. Nangma tah kisongin, nangma tah kitahsan tan. ti pa joh iseidoh nom uvin. Pathen koma itao chim jong hin tao phot phot ute. Pathen in lampi khat hin gong intin, miching penpen ho sanga mi nuinung pen ahiman amangcha thei Pathen chun ima jouse hin bol thei nantin, kidem kiseiset ho jong ibolchanna pungpung jeng chichi jing ahin, phachom dehlou ahi. Hiche jeh a hi mi tahsan lou, mi a kidepend sa, eima joh kidepend, ei le ei kitahsan a Pathen ibut tenga lamdam joh hung um tantin, thudih thutah ichepi tenga le hin mi thudih thutah chepi ta hil lou ding, eima joh thudih thutah ichepi ding, hiche dinga joh hi ikitem uvin. Chuteng tah le gam le nam kikhelna chu hung um thei tante, ti jong iseidoh nom uvin. Kangpokpi lang ho jong dem ding ahipon, Lamka, Sadar, Churachandpur, chuteng tah le Moreh, Chandel, Tengnoupal, dangdang ho dem ding ahipon. Mi khat suhkhel jeh a mi jouse jong dem pou hitin. Agamkai a lamkai khat mitmo jeh in, anam mipiten jong a support tampi jong um thou hintin, a support lou tampi jong um ding, hiche dinga gel ngai. Hiche ahi, maban hinkho joh hi pan lau hitin. Ahilou le igam u jem hoina dinga joh hin thudih thutah chepi soh kei ding, gam le nam huhdohna pan thudih thutah kahop ding, vaikop ding, kapoh ding ahi tia kigel lha cheh dinga joh hi ikitep diu, tuni kho a hi ikitep nom nau, isei nom u chu ahi.